Bormar State Councillor Aung San Suu Kyi Islam dórmore nafrot goróyar bútottu ekzon hoi Bormar bútore hókumot bodoli aiccé, zaga bodoli aiccé, NLD ye hókumot gorédde óileyo Aung San Suu Kyi re Arkanor Rohingyar uore zulum goijjé dé, genocide zulumot aij foijjonto nizam mari táikke dé, endilla Bormar bútore NLD hókumot boni ai baade yó Bormalla cántir karuwai honókkan gorí no fare dé e mozin ar dec bidecor duniyait mazé nafrot goré dé ére bútore ek lomborot asé dé endilla Shan State or SNLD r dui lombor ukkata Sain Yung Lung e Dayong News hóboror interview t mazé zanaiyé dé ére NLD party lla kucíc gorí gil dé ére Islam dórmo manoiya ókkol becá-becí accíl dé endilla ourot tokkar hóñtorowa lidar ókkol ó accíl. Ére bútore Bormar kanunolla óite siyasilla báfi gil dé ukunir hálot aij foijjonto Bormar hókumote zulum goijjé dé ítarare, jane fúrai félaiyé dé ítarare, cáñzamai karuwai goijjé dé nái buli zanaiyé dé endilla lawyer ukuniye hoil dé asé NLD partyr bútore asé dé uñsol tokkar lidar 17 zon Islam dórmo manoiya dé e mozin tarare partyttún alga goríbolla Aung San Suu Kyi ye hoil buli ar Bormar siyasilla óite decór torkilla Islam dórmo manoiyar bútore lidar ókkol asé dé ítara fúañti mili ham gorí gil dé asé buliyó interview mazé zanaiyé dé endilla Islam dórmore forók gorí Aung San Suu Kyi ye partyttún tiyagara óite hamottú tiyagara óite goijjíl dé asé buli interview mazé zanaiyé dé yó asé. Aró State Councillor Aung San Suu Kyi ye 2012 mazé Rohingya hoi dec bidecor interview mazé hoil dé óileyo ze thaimot mazé nizottún power no accíl, e thaimot seat faibolla kucíc goijjíl buli NLD hókumot boni ai seat fai baade sódorir mocuwara ókkolot mazé sáñt zadde endilla decór bútore larái fozzat zulum ókkol soledde ín homi aiyé fán kucíc goijjé dé nái. Ar mozlum Rohingya ókkolor uore Bormar zalem hókumote genocide zulum gorí millionor uore Rohingya ókkol Bangladecót dukkót asé buli ek ek hóbor ókkol mozin zana giyé.